השמש עולה כחולים השמיים, ושימאלה הילד פוקח עיניים, אומר מודה אני ונוטה לידיים, מחייך לעולם והופ על הרגליים. הדרך צוחקת, הפרחים מחייכים, ורוח שורקת מבין העלים, ניגון כה מתוק מנגן העולם, ושימאלה שלנו שרים כולם, את שימאלה שלנו כולם אוהבים, כי הוא חברם של כל הילדים, גוזל בר מזל להקת ציפורים, את שימאלה הילד תמיד מלווים, לה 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 לה. שימאלה שלנו כל היום בשמחה, אוהב ומאוד סיפור אגדה, מעשי חכמים, משלים ושירים, עם שימאלה הילד אנחנו שומעים, את שימאלה שלנו כולם אוהבים, כי הוא חברם של כל הילדים, גוזל בר מזל להקת ציפורים, את שימאלה הילד תמיד מלווים, לה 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 לה. ברוכים הבאים ילדים יקרים, עוד רגע אחד ומיד מתחילים, הטו אוזניכם, שמחו כל היום, את שימאלה מיד נברך לשלום, את שימאלה שלנו כולם אוהבים, כי הוא חברם של כל הילדים, גוזל במזל להקת ציפורים, את שימאלה שלנו כל היום מלווים, אוי את שימאלה שלנו כולם אוהבים, כי הוא חברם של כל הילדים, גוזל במזל להקת ציפורים, את שימאלה שלנו כל היום מלווים, לה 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 לה. Lorsque Shimeleh et son père avaient terminé leur prière du soir, ils rentraient à la maison. Le petit oisillon ne les accompagnait pas car, la nuit, dès l'apparition de la première étoile, toute la famille des oiseaux s'endormait. À sa place, la voix de la chouette précédait Shimeleh et son père, et au-dessus de leur tête, la lune éclairait leur chemin jusqu'à la maison. Tous les soirs, les membres de la famille attendaient que tous soient revenus de la synagogue afin de dîner, ensemble, avant le coucher. De temps en temps, le grand-père de Shimeleh entrait dans sa chambre et lui racontait une histoire du livre de la sagesse, le chemin. Ce même soir, Shimeleh ayant fini de dire la Birkat Hamazon, se préparait pour le coucher lorsque... Toc toc, on frappa à la porte. « Qui est là ?» interrogea le père. « C'est moi, je suis venu raconter une histoire à Shimeleh. » Le père ouvrit aussitôt la porte et invita grand-père à manger la soupe que la mère avait préparée. Shimeleh était assis sur son lit et attendait avec enthousiasme que son grand-père vienne et lui raconte une des histoires sur le roi Shlomo, le plus sage parmi les hommes. Quand il eut fini de prier, le grand-père alla dans la chambre de Shimeleh et y fut reçu par des cris de joie. Shalom, cher grand-père, tu m'as tellement manqué. Et puis je voulais te demander une nouvelle fois pardon pour ce qui est arrivé aujourd'hui lorsque je t'ai apporté ton repas. Le grand-père s'assit sur la chaise à côté de la table, prit le vieux livre sur l'étagère et dit à son petit-fils: « Je te pardonne, mon enfant. J'ai vu que tu as regretté, et c'est pour cela que je suis venu te lire une histoire sur le plus intelligent des hommes, le roi Shlomo, et sur le petit oiseau.
Mais avant de commencer, disons Shema. Chimélé se mit sous la couverture, posa sa main droite sur ses yeux et commença à voix haute. Shema Israël, Hashem Elokeinu, Hashem Echad. Et en chuchotant, il continua. Baruch Shem Kfod Malchuto Leolam Vaed. Le grand-père ouvrit le livre et commença à raconter. Il y a des centaines d'années, vécut en Israël un roi fort sage qui s'appelait le roi Shlomo. Un jour, peu après avoir été couronné, alors qu'il faisait les 100 pas dans sa chambre, il entendit des oiseaux qui sautillaient et chantaient. Un des oiseaux vint se poser sur le bord de sa fenêtre et dit à ses compagnons : « Avez-vous entendu hier soir cette annonce qui traversa le ciel et qui disait que Shlomo, le fils du roi David, allait aussi gouverner les oiseaux ?» Les oiseaux reculèrent aussitôt par crainte du roi. Leur ami ajouta : « Comment osons-nous nous approcher et sautiller sans peur aucune devant le drapeau et devant ce grand roi dont nous ne connaissons même pas le caractère ? Sauvons-nous vite avant de subir ses humeurs. » Un autre oiseau sautilla et dit : « Mensonge, mensonge, tout est mensonge. L'annonce, les dires et les oui-dire. Ne savez-vous donc pas que le trône est grand et que le roi doit être toujours au-dessus de ses sujets ? Et nous volons dans le ciel au-dessus de ce nouveau roi. Le seul roi qui vole au-dessus de tous les volatiles, c'est le grand aigle. C'est lui seul qui nous surveille de là-haut. » Pendant que les oiseaux continuaient à sautiller et à discuter, le roi comprit que les oiseaux venaient de lui apprendre quelque chose d'important, le discours des oiseaux. Il les convoqua, leur ordonna de se poser devant lui en les menaçant de faire venir une méchante bête qui les mangerait tous. Les oiseaux eurent très peur et se hâtèrent de se présenter devant le nouveau roi. Puis le roi dit : « Ce que vous a dit cet oiseau est vrai, j'ai reçu les pouvoirs de vous gouverner, vous tous les volatiles. Mais ne me craignez pas, car j'ai entendu votre voix et votre chant m'est agréable lorsque je me promène dans mon jardin. Mais ce qu'a dit l'autre oiseau est vrai également, le roi doit être au-dessus de ses sujets. » Les oiseaux soupirèrent de soulagement et se mirent à chanter devant leur nouveau roi. Le roi entendit le chant et leur dit avec fermeté : « Maintenant, je dois vous montrer que je suis bien au-dessus de tout ce qui vole et au-dessus du vieil aigle qui vous servait de roi. » L'oiseau qui avait crié au mensonge se mit à trembler à ces paroles. Le roi continua : « Toi qui as dit mensonge, le destin t'a choisi pour aller chercher le grand aigle et le faire venir devant le roi Shlomo. Approche-toi, je vais t'accrocher autour du cou un message que tu apporteras au roi des oiseaux, le grand aigle. Envole-toi vers le grand désert. » Pris de peur, l'oiseau répondit : « Pardon, Majesté, mais que vais-je dire au grand aigle? Et comment vais-je le persuader de me suivre jusqu'au roi Shlomo ?» Le roi lui répondit : « Envole-toi vers le désert. Là, tu trouveras un grand nid d'aigles et les plus grands aigles du monde. À cet endroit, tu verras le plus grand des aigles. C'est l'aigle blanc. Il est tout blanc comme le cheval que je monte. Cet aigle est âgé de 1700 années. Tu lui montreras aussitôt le message et il te prendra afin de voler ensemble jusqu'au château. » Qu'à moi. À la fin de son discours, l'oiseau s'envola aussitôt vers le désert. Pendant son voyage,
l'oiseau découvrit des paysages magnifiques. Et à la fin du premier jour, épuisé de sa longue route, il se posa près d'un lac afin de s'y abreuver. Au moment même où il posa son bec dans l'eau, il sentit venant des buissons des yeux énormes le regarder. Terrifié, il tomba et s'endormit. Ses yeux étaient ceux d'une famille d'oies qui faisait un somme à cet endroit. Le chef de la troupe s'avança, attrapa l'oiseau dans son bec et l'emmena dormir avec le reste de la volée. Au matin, lorsque le petit oiseau se réveilla, il eut peur à nouveau. Le chef de la troupe lui dit alors: « Pourquoi un petit oiseau comme toi voyage-t-il ainsi ? Ne sais-tu pas qu'il est dangereux d'être là tout seul et qu'il faut se déplacer en volée ?» Une autre oie réussit à se faire entendre au milieu du tumulte. « Nous avons entendu dire qu'un nouveau roi était arrivé, qu'il gouverne sur tous les oiseaux du ciel et que son nom est Shlomo, fils de David. » L'oiseau répondit: « Je suis l'oiseau que le grand roi a renvoyé afin de ramener le roi des oiseaux, l'aigle blanc du désert. Je me suis tant fatigué que je me suis posé là pour la nuit. » Le chef de la volée l'écouta, vit le message accroché à son cou et dit: « Monte là sur mon cou, nous allons t'emmener jusqu'au désert. Quand tu reviendras, présente au roi Shlomo les respects de la part du roi des oies. » L'oiseau grimpa au cou du roi des oies et toute la volée s'envola ensemble en direction du désert. Le lac semblait être un songe et les vagues déjà oubliées au fur et à mesure que les oiseaux s'éloignaient. Vers la nuit, ils arrivèrent à la frontière du désert. Ils s'arrêtèrent et se reposèrent ensemble. Ils se séparèrent de l'oiseau qui alla se poser sur une haute roche en attendant le lendemain. Le matin, à son réveil, il vit de grosses pattes d'oiseau aux griffes effrayantes et terrorisé, il s'évanouit et tomba de la falaise. Dans sa chute, il sentit soudain que quelque chose l'attrapait par le dos et le sauvait de sa descente dangereuse. Sans avoir le temps de reprendre ses esprits, il se retrouva dans un grand nid d'aigles. 1 heure plus tard, il entendit d'énormes voix effrayantes d'une volée d'oiseaux, et dans le nid se posa soudain un aigle immense, tout blanc vêtu, exactement comme le lui avait décrit le roi Shlomo. L'oiseau se reprit et dit d'une voix grave: « Monsieur, le roi des oiseaux, le roi Shlomo m'envoie te chercher et voilà le message que je suis chargé de transmettre là à mon cou. » Le grand aigle se pencha, prit le message, le lut et dit au petit oiseau: « Viens vite sur mon dos, le grand roi m'appelle, celui-là même qui gouverne sur tous les oiseaux du ciel. » 5 jours plus tard, le roi Shlomo était assis sur son trône dans la cour du château, entouré de ses ministres, quand à la surprise de tous, on vit s'approcher une ombre géante qui recouvrait les nuages. Tous se mirent à trembler, à s'enfuir vers le château. Les ailes de l'aigle faisaient un bruit terrible et remuaient l'air, et seul le roi Shlomo resta figé sans bouger d'un pouce. Le grand aigle se posa devant le roi, le salua avec crainte et respect, et le petit oiseau descendit de son dos pour aller se poser sur la main du roi Shlomo. Le roi prit le message et libéra l'oiseau afin qu'il retourne à son clan. Le roi ordonna qu'on lui apporte un petit sac à provisions pour le chemin,
monta sur le cou de l'aigle et s'envola gouverner les oiseaux du ciel, afin que tous sachent que Shlomo, fils de David, gouverne tous les oiseaux du ciel et que le grand aigle blanc est son serviteur. Depuis ce jour, une fois par mois, le roi Shlomo montait sur le dos du grand aigle blanc et volait au-dessus de la terre entière pour voir et demander la paix dans son royaume. À la fin de l'histoire, Chimélé dormait déjà. Mais cette même nuit, grand-père vit sur le bord de la fenêtre un petit oisillon qui, assis en silence, entendit toute l'histoire du roi Shlomo et du roi des oiseaux, le grand aigle blanc. השמש עולה כחולים השמיים, ושימלא הילד פוקח עיניים, אומר מודה אני ונוטה לידיים, מחייך לעולם והופ על הרגליים. הדרך צוחקת, הפרחים מחייכים, ורוח שורקת מבין העלים, ניגון כה מתוק מנגן העולם, ושימאלה שלנו שרים כולם, את שימאלה שלנו כולם אוהבים, כי הוא חברם של כל הילדים, גוזל במזל להקת ציפורים, את שימאלה הילד תמיד מלווים, לה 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 La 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 שימאלה שלנו כל היום בשמחה, אוהב ומאוד סיפור אגדה, מעשי חכמים, משלים ושירים, עם שימאלה הילד אנחנו שומעים, את שימאלה שלנו כולם אוהבים, כי הוא חברם של כל הילדים, גוזל בר מזל להקת ציפורים, את שימאלה הילד תמיד מלווים, לה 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 לה. ברוכים הבאים ילדים יקרים, עוד רגע אחד ומיד מתחילים, הטו אוזניכם, שמחו כל היום, את שימאלה מיד נברך לשלום, את שימאלה שלנו כולם אוהבים, כי הוא חברם של כל הילדים, גוזל במזל להקת ציפורים, את שימאלה שלנו כל היום מלווים, אוי את שימאלה שלנו כולם אוהבים, כי הוא חברם של כל הילדים, גוזל במזל להקת ציפורים, את שימאלה שלנו כל היום מלווים, לה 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 לה